Kgotla seretse ka fola o phare ka sona matlong. Ke tsela tsa thuta ke fetoa mogabagaba ke direction ya puku tse kgathetseng go hata motlhaba ke bojana ba kgogotsa le godimo leeto ke sekile returne ga yo dikwata ga letlhaka le nagane gatlhano le tseba go ka nna go gadima segela motebela megabo rona ya kuta sota ke apapitswa ke etsa go tjantsi ya bana ba sa tsebeng ka ledimo manese go na le sefinyala sa goledi go kweta ke tharollo ya setopo ga se wela mofegong ašanyana ga re ntsebe dinaka ya ka ba matukeng ga ke bua ka yona nka fallisa dikwata motlano wa motho mong ka gaola lepo bofutua e bona ngwana wa kgaitsedi ya ka gana ka matukeng o hudanya kobo e tshela o tseba ba ka nna ba bitsa baeti ba tla go nna ba tšhakile mare ba ntebetse gore ke pero e mme ke thabela manyofonyofo ngwana wa motho e mong nka nna ka gaola ke pukuta ke latlhela fatshe tša tsa futua dintshetse moga go kuta botlhaswa ke na le theipi ya magaši a enkapere ke botsetselo wa mabibi ke nkga setlhare ke batla thoko ya mabita dikgogola phogoro tse mathankalong tsa bafo ke kgogobisa sethotsela gaeso nna ga ke batle bašanyana ba ikhutlileng ka maboko ga ke bone gantle go ba ke gata ka lebatha le tsebe tse ikgotlang ka le mopono ka ya digogola batsa soto digola dioturuhile bašanyana le tsebe tsa moruane go gola go iname ga o etsa jale go pata digolo ya kgetselaganyapa tate bušaja ke tate ke se ke le mogolo bana ba ka ga lentsetsa ka mabia ke a thaba le tsebe ke sekwetisitse sesole motse ga o ka wa jale le teng ka le kgutisatsana he bašanyana le lomane digolo me gatabja le bašana ba kankena lebenkele ngwane se dišopa wena monna wa thaba dikete ke ntse ke tseba diathetsena dikwata ebile ka matlho dintse di re ga dintshabe di kantola godimo šale mašano le a fosa bašanyana di a mona ke lefekeletso ke sa mokana e ka letsa tsamaya dikwata ke nkgatlhekgetlha ke tate bubuda mokakale ka gatena la thoma mekokotolantlo e sia mona ka bommanona e le nyatsitsaka eda ke batetse ka tselatane le ka tenti ya letlama bašanyana ba theile di ba ntse ba botsana a ba thole ka ga ba e renketile ya gabe ganyane bašana ba e somatseleng go na le kwatokobelelwa mmušo wa ditatapo go kgantsha go dikgoka tšasi ga o le mmanšaga ke fetoa le ditša 650 ba e bose wa tlhaba sa qene dipotswa ditengwe setlhopha o ganela makaota motšotšhisi wa tsona duma monna wa letabong ba botsa dikedi batlhole diatadi ya ka tlhola batho ge potakile batho ba otlwa ka melamikeso thibeletswa ke thatafatsa molao ke lantho se sa tsebeng ga sa ka letlhapa lekolwanyane le ntse le naga o fosa molao thubaphela ya santeng nna ga e sokolwanyane le ke balakena gotla le gotse kati ba re ka lewategele kgaola dipele ke mathakika ga jalo ka mothale ga šia ke sebanetsamao ga ke gata ke a kititsa go ka nna go gatsoa makutukutu ka mpamagolelebolele mmala wa madi le lefubedu sebeng ganta tshosa baetsi selemo e tlegefetse jalo ka madi a ikentse mafere gorana o se mmakalle ke fita ga eso ke setse ke fapane tlhoa diketso ke tsa banna ba setla ba duane mathembuontatedi ya bakampone tukamelamefedi letsong la gae gombe phala o thalasa le ga šia ke gutla sekwele ke dumedisa mogana keme dumelang tlhotse ya ditša ba mabona ka gote mogana ke gata ga o theile tsebe o tadimatha ba dikotsi pakeng tsa lona le kentse semelekane sa matlhafangwe gogotaeteo sa enyonyo ba e tsoma dikgoka mogokare phutia tsana dikgoka ge batho o tshelwang teng ke eme le magaši ya banna ba terene ga ke le bonang ka ithata ke ipidikane mokguping wa mafamaga ke tlatha ke selela legaši ya gale etsa jela le tsoma dikgoka ke salansaga ya digabega tse re ritang ka lenyele ke nanyetsa batho gole se ya tšhaba sefe ya maeba ga se monna wa fatsela ga e ria goma bo ga o tene o ikgotle ka motho ke tlatanela ntwa e le kgwaripe mmala wa kgokobela e dutse ka matsohong ke na le seketelo 6 motlhare a di etsa richardan tata